I will sing two songs from the repertoire of harey-at, also known as Shlomo Ari. And the first one is a beggar song, a Betler-Lid. In addition to having a wonderful and beautiful melody, it has an interesting conceit that the fiddle is not merely the conveying the fiddler's music, it is the repository of the music. The music is inside the fiddle, and it's the fiddler's job to release the melody. Oy hert mich oys, meine liebe Menschen, oy hert sich zu mein teuer Liedl. Ich fragt von wannen Kind das a viel weitig in a sa kleinem Fiedl. Ich will euch suchen, alle liebe Menschen. Ich will euch suchen, singen, alle Hafen neue. Als in dem Fiedel liegt dem Klezmers Leiden, sein Spielen, sein weitig, sein teuer. Als in dem Fiedel liegt dem Klezmers Leiden, sein Spielen, sein weitig, sein teuer. And the second song is a lullaby. All Yiddish lullabies are beautiful, and this is one of the most beautiful that I've heard. Aili, ailuli, aili, ailu, aili. A versteindele sitz ich mir, und a Häkele halt ich mir. Aili, ailuli, und a Häkele halt ich mir. S'is a Hack in Hand bei mir, schnitz ich Stöckelach vor dir. Aili, ailuli, schnitz ich Stöckelach vor dir. Wer es hat nicht versetzt kein Kreuz, ist mein Gordon fahr im Greit. Aili, ailuli, ist mein Gordon fahr im Greit. S'is a Hack in Hand bei mir, schnitz ich Stöckelach vor dir, schnitz ich Stöckelach vor dir. Thank you. And now please welcome the next performer, whose name I have. Eléonore. Please welcome Eléonore. Hello, thank you so much for this. I'm gonna sing a little lullaby
if I own the emperor treasures and all his property, it will be to me not as pleasing as you, my child. And so I learned that one first from Ethel Raim, who couldn't make it today, but who is a big mentor and a Yiddish mame 8 years ago, who learned it from Waletzky, who recorded by Waletzky, and so it's a big chain. I'm so honored to be part of this gorgeous long pearl necklace of Yiddish songs. Just a little. Oops. So this is the version on the YIVO carved by Fisho Kolko. A bit different. He heard her sing, and that's his memory, just one time, so it's a bit different. Als ich wollt gehat dem Kaiser oytsres mit sein ganzem Giche, wollt das gewinn bei mir nicht so niche, wie du, mein Kind, bist bei mir niche. Schlaf, mein Kind, schlaf in Ruhe. Der Tate hat nicht gewinnt, das Kind, was Gott hat verboten, wenn man ihm auf jener Welt auf Brennen und Broten. Und du, mein Kind, mit dein Zitkes sollst sich mähen, als mir sollten Taten von Geheinem Aroi ziehen. Schlaf, mein Kind, schlaf in Ruhe. Als ich will im Myerson Hashem auf jener Welt darfen gehen, wenn die Maluchim entgegen gehen. Und du, mein Kind, seiner Frumer in a Gitter, wird man sollen los daran den Zadigts Mitter. Schlaf, mein Kind, schlaf in Ruhe. Thank you. And next one is was sung by Rose Cohen, thanks to Sarah and Ilya. They were like, oh, there's a song about immigration and immigrants, and I was, oh, I would love that one about like how not remembering who you are and where are you and from and your parents and needing a home and so this is, I will sing it. I will sing it in the dialect. Sorry. I'll put down. Okay. Ich heyb mir Hand zu dermanen, wer bin ich und von wannen, und wer sein gewinn meine Eltern in drei, vergenigen ob
ich gehat, und von allem bin ich gewöhnt satt. Oi Zeit, ich bin noch in mein Heim gewöhnt. An Amerika bin ich angekommen. Ich hab gemeint, ich will auch Ruf und Ersinnen. Me hat mich in a Shop reingeführt. Der Boss ist zu mir gekommen, hat mir geheißen, alle Gatten die Blumen, hat mir geheißen, machen alright. Ich sich mir in Schraube, zieh sich mir a Klier. Ja, neider, die Arbeit wird nicht gekommen hier. In Dream auf eine Arbeit hab ich nicht gewollt kicken. In Amerika bin ich gekommen, sich in Klicken. Ja, da hat sich mir schon eingecatcht, mein Glück. Jetzt bet ich bei dir, lieber Gott, als ich soll schon meine seinen Abend. Sie brennt in mir a Feier, sie mein lieber Freund, sie meine Getreier, weil auch sei, soll kommen schneller zu mein Freund. Mein Freund hat mir gebeten, als ich soll für nicht abreden. Ich soll nicht fahren in kein fremdem Land. Ich hab sich auf der gesucht vor einem, als wär ich nicht gehen. Und fahren muss ich in dem golden Land. Und jetzt bet ich bei dir, liebe Gott, als ich soll schon meins nicht seinen Abend. Ich denk, ich soll bald geflogen, wie sie wohl getrugen meine Augen. Ja, bitte kommen schnell, sie mein Freund. Thank you. To announce the beautiful next performance, the dear, beautiful Janet Leuchter, amazing cantor and singer. Were you sitting on the stool? Is that what you were doing? Okay. Yeah, maybe I will. No, let's see. You got more support if you're standing. Yes, I could move it up. Let's see. No, you know what? This could be good. This is going to have a broken toe, so this could be good to get off the toe. Yeah, I made it up the steps. I make it down the steps. All right, thank you for including me in this just awesome concert. It's so great to see so many of you in person after so long. Whew. I think I'll follow Eleanor with a little tears here. All right. So
I hope that this intro is not longer than the song itself, but the song that I'm doing, the first one, is actually a Hebrew prayer. In modern Israeli parlance, you know it as Lecha Dodi, but in Galician or Yiddish of Yitzchak or Itzik, maybe Milstein, he might have pronounced it, if anybody knows. I think because he was a Galicianer, he might have said Milstein. I'm not really sure. If I get to listen to the entire thing, I might be able to hear him. He is the source of this song, and I thank Miryem-Khaye Seigel for having pointed this one out to me. Milstein had a large and diverse repertoire in many languages, and among them were traditional liturgical Hebrew songs. You can read more about him in Mark Slobin's incredible article that he wrote for this program. Those of you who might be tuning in on Zoom, there is a PDF of the program somewhere. And so just to say, he said that he learned this tune from a volunteer service leader in the community where he grew up, and also known as a Baal Tefillah. And in Ashkenazi tradition, often the Baal Tefillah could improvise the verses, and then people would join in on the refrain. So I'm going to invite you to join in on this refrain. This is only the last verse of Lichu Doidi, and just to explain a little bit about what's going on in this verse, in this liturgical poem, this is the climax of the first part of the Shabbos evening service. It was written relatively recently, late Middle Ages, in response to the catastrophe of the expulsion of the Spanish and Portuguese Jews who the community had lived on the Iberian Peninsula for 1,000 years. This was an earth-shattering trauma for Jews worldwide. And the poet says, we welcome the Sabbath bride, but not only for the Sabbath, but also in the hope that we will be restored to our land, to our holy city, Jerusalem, which is now in mourning, but we want Jerusalem to arise from her mourning. Boyi, beshuloym, come, Sabbath bride. Lechu doidi likras kalu pinai Shabbos nikabelu Boyi beshuloym harteres balu gam mesimchu uvtzulu tochei minai am segilu Boyi kalu Boyi kalu Lechu doidi likras kalu Pinai Shabbos nikabelu Lechu doidi likras kalu Pinai Shabbos. Shabbos, 'Nikabelu. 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 '
And that's it. The Boyi, that's all. I did want to mention that Mr. Milstein did not exactly remember when Le Chudoidi was sung. He thought maybe it was on Saturday. And he also forgot the last line, the Boyi Kalo. So I took the liberty of putting that back in and writing just a little bit of an additional phrase so we could sing it twice. And I invite you to use it in your shul. It really deserves to be revived. It's a beautiful tune. Okay. This archive includes many tapes of interviews with the Montreal Yiddish singer Masha Ruskis, who grew up in Lithuania, and she too had a rich repertoire of different types of songs. She raised her son and daughter in the rich modern Yiddish environment of both her native and adopted countries. They grew up to be illustrious Jewish scholars and intellectuals. One of them is Professor Ruth Weiss of Harvard, and the other is Dr. David Roskis of Jewish Theological Seminary and Ben-Gurion University. And it was David who taught me this song decades ago from his mother's repertoire. The text is by the poet Avram Rezen, who was an important Yiddish poet of the early 20th century, a number of whose poems have been set to music. We don't know who the composer is in this case. This is a Hanukkah song, and it reflects the recasting of the Hanukkah story from a religious to a secular lesson. The miracle of the temple oil lasting for 8 nights is here replaced by a pain, a praising of Judah the Maccabee, who led his clan to victory and sacrificed his life in the process, but succeeded in saving the Jewish people. So this is very much of its time in that way. So now that we're inside celebrating while outside it's cold and snowy, take out your cash and let's play dreidel, okay? So please join me on the refrain, which you can also find in your program. Der Winter herrscht, in Treus närscht, und Schnee fällt ohne Schier. Nur da in Heim ist freilich rein, und Geld vergessen mir. Sind Kinderlach, die Lichterlach, vergesst sie nicht kein Mal. Gedenkt von jener Zeit, die Helden von Amol. Jehuda Held, a Reusenfeld, der Sohn von Chashmonoim, was hat gesiegt und hat besiegt die Sonne im Dirischoim. Sind Kinderlach wie Lichterlach, vergessen nicht kein Mal. Gedenkt von jener Zeit, die Helden von Amol. Und alle Jahr von dort zu dort besingen mir dem Geber, was hat sein Leben abgegeben, seine liebe Brüder. Sind Kinderlach, die Lichterlach, vergessen nicht kein Mal. Gedenkt von jener Zeit, die Helden von Amol. Und wer es will,
zum Dreidelspiel. Ihr weiß doch die Simonim, a Schirm ist schlecht, a Gimmel recht, a Reus mit Mesumonim. Sind Kinderlach, die Lichterlach, vergesst sei nicht kein Mal. Gedenkt, gedenkt von jener Zeit, die Helden von Amor. Herzlichen Dank, and now I introduce somebody who needs no introduction, Josh Waletzky. It's really a very, very special privilege, honor, pleasure for me to be here in so many ways. First of all, to join wonderful friends and colleagues on this occasion, and also to honor Barbara Kirschenblatt-Gimlet's project, which I was actually a participant in many, many years ago. And I would like to sing for you two songs that I recorded at family occasions, my father's songs. It was very moving for me to listen to the recordings that I made at after a family Seder and after a family Shabbos, and hear my father's voice singing these songs, which I hadn't heard because he passed away in middle age many years ago. The first song, V'yo v'yo ferdelach, is a song that it's interesting because it's about a winter setting. A coachman who's out in a blinding snowstorm and gets sort of sidetracked and drinks away his horses and his coach. But it's also, as I learned from listening to the recording, I'd forgotten this, the first song that my father ever heard, because his mother, my grandmother, who was sitting at the table and confirmed this, sang it to him as a lullaby. And as he sang it that evening, his mother sort of, wie man sagt auf Yiddish, hat untergesungen. She kind of sang along, but as like a shadow singing. Anyway, I've been singing this song all my life, so V'yo v'yo ferdelach. Is gefahren in an Einkerbeut mit Ferdelach vierner breit. Ich hab Joge, mir seid nicht die Welt, es ist verschneiter Weg. V'yo v'yo ferdelach, v'yo v'yo odlerlach, die Keppelach hebt euch. Vierte Paar Scheindelach, Traschke die Beindelach, V'yo, as gehen soll euch. Einer sagt, Rabidl vergih, ihr darf zu dem guten Jiden. Der Zweiter sagt, Pamela, seid wir vor,
Meine Meriten, Vio verderlach, Vio orderlach, was hatten die Leid? Vierte Paar Scheindalach, Traschke die Beindalach, Vio, a kretsch mir nicht weit. Gekommen in kretsch mir nach halbe Nacht, steht sich a Deutsch bei mein Boyi. A jeder Balchespen, ein eisener Korb, geht Machterlechayem bis Tor. Vio Deutschele, Vio Kretschmele, oben solche mir lange Jahre. Gib mir a Käusele oder a Gräusele, Vio, gib mir noch a paar. Getrunken a Käuse, eine und noch. Es steht und es fragt sich mein Deutsch. Vertrunken die Pferdlach, vertrunken die Boyi, gekommen a Heime mit a Beitsch. Oi, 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 Weiberle, oi, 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 Teiberle, keine Groschen auf Schabes nicht da. Scha, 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 Wengche nicht, scha, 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 Klogche nicht. Jo, a Gott im Himmel ist da. And the second song, also learned from my father. This one, we used to have a lot of fun singing. It's one of the songs, the Maskilic anti-Hasidic songs that are sung in the voice of a chassid, but so exaggerated that it's making fun of the Hasidim. And we used to call this the name song in the family. You'll soon hear why. And yeah, this is a song actually was probably originally sung in Galiciana Yiddish, but the way it came into my brain was as the meaning of the word, so I'm singing it mostly in Klal Yiddish, which is my native dialect, but here and there for the rhyme, you'll hear the Galiciana Yiddish. Anyway, that's neither here nor there. Und als der heilige Maschiach wird kommen, will sein der Erste auf der Schlacht. Auf die Datschen wird man sich nehmen, und sie schlucken Tag wie Nacht. Gore und Pulver und Blei, Keulen wollen fliehen überall. Und als der Rebbe wird noch zusagen, a Peysekh dabei, wie Streu werden die Datschen fallen. Und es wird noch zu helfen, Surach und Borach, Yankiv, Daniel, Sindel, Grindel, Chaim, Schmiel, Berl, Schmerl, Getzel, Azrael, von vieren das ganze Kränzel. Keile, Bele, Jente, Sosse, Chane, Breine, Jachni, de Wosse, Simme, Blimme, Persi, Rosse. Werden tanzen das Mitzvah-Tänzel. Chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam. Der Rebbe wird sein der Kommandant. Wird kommandieren, hin und her. Und ich will sein Adjutant. Ich sehe ihm das Militär. Und unser Rebbe wird anfangen, von Teure zu schmeißen, zu beweisen seine Herbeies.
Azoi werden dich Sidim an heute zu schießen, auf die Drabes, auf die Hulteies. Und es wird noch zu helfen, so rach und borach, jan Gift an ihr, Sindel, Grindel, Chayim, Schmiel, Berl, Schmerl, Getzel, Asriel, und während das ganze Kränzel, Kehle, Bele, Jente, so se Chane, Breine, Jachte, was es ihm mit Blimme, Bessin, Rosse, werden tanzen das Mitzvah-Tänzel, Chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam. Die Datschen, sie wären doch Poschedil. Sie wissen nicht, was sie sollen tun. Sie haben einen Tanz, was heißt Schmadrill. Einer läuft daher und der andere hin. Und die Datschke, was zimbelt auf dem Schlammbild, wird feierdicke Knädlach essen. Und als der Rabbe wird auflegen sein Lappe auf ihr, wird sie in Symbol vergessen. Und es wird noch zu helfen, so rachen, borach, jan Gift an ihr, Sindel, Grindel, Chayim, Schmiel, Berl, Schmerl, Getzel, Asriel, und während das ganze Kränzel, Kehle, Bele, Jente, so se Chane, Breine, Jachne, was es immer, Blimme, Bessin, Rosse, werden tanzen das Mitzvah-Tänzel. Chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam, chidi bim bam, chidi bidi bam, chidi bidi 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 bim bam. It's my great pleasure to introduce Carol Freeman. My big accomplishment will be getting up the stairs. Hold them tight. Yes. Thank you. Sitting is good, right? So, yes, I want to thank everyone who made this event possible, and thank you so much for including me. I'm going to sing two tiny little songs, very short songs, but I just want to say a word about how important it is that these archives of music that was recorded decades ago are now available to people. Because the other day when I sang at YIVO, people were saying, oh, I want to go into nursing homes and record people like she did. But if you go into a nursing home, you're going to find doo-wop at best, you know. It's all gone. And it's been gone for a long time. When I did work on a Soviet Jewish Folk Arts Festival in the early 1980s and found a couple of amazing, amazing singers. And when I worked on the next project, which actually lasted for 6 years, in the 90s, I didn't find anything of that caliber. And that's, you know, we're already talking 25 years ago. So it's so great that this is available. When I was building a repertoire in the late 70s, really the only way to do it was to learn from people, which was the best way, actually. It was fantastic. But I mean, I have every book under the sun, but I never learned songs out of books because it doesn't really teach you anything about the vocal style, the context, the ornamentation, and that those things are very interesting to me. So
hearing the voice, you know, it's best, of course, when I learn from people, it's the whole, you know, I've got the person in my mind, not just their songs. So I don't know the people personally, although we have some remote connections and some of them not so remote to the singers of the songs I'm going to sing, but it's a different experience, but I'm still so grateful that there are beautiful recordings that we can listen to and keep building the repertoire, and for people who are young to learn a repertoire and to actually hear what it sounds like. So this first song is Teeny Weeny Weeny, and it's the story of a man who, everywhere he goes, everything reminds him of his love that he's lost. And it's, you know, he's talking to the birds, he's talking to the stars, he's talking to the waves, and it's like, you know, just don't remind me of my love. And this was recorded by someone I don't know, which is Michael Stanislavski, and the singer is Anna Berkowitz. And I should also just say that back in the days, there really was like almost nothing of Yiddish field recordings that one could listen to, but there was one record from Moash, put it out, from Ruth Rubin's recordings. And the first song I learned off that record was sung by the same woman, Anna Berkowitz. And I think a lot of people subsequently learned that song. It's a great song. Feigele Scheiningke, Feigele Kleiningke, singt nicht, mein Herz ist betrübt, und auf das Ohr bleibt mir singen, mein Kleiningke, die welche ich hab geliebt. Sternle Kleiningke, Sternle Lichtike, scheint nicht, mein Herz ist versorgt, und auf das Ohr zwei lichtige Äugele hat mein Geliebter beim Morg. Sorry. I'm reading the words, but I can't see anything. Welche Kleiningke, welche lustige, räusch nicht, mein Herz ist verschluckt, und auf das Ohr bleibt mir schätzen, mein Kleiningke, die welche ich hab gemacht. And the next song, Josh, can you pass me that water? Thank you. It's a long reach. Thank you. This song is from three named greats. It's from the singing of Leuchter Wiedemann, and it was recorded by Barbara Kirschen-Gimlet, and I'm her biggest fan. And it's a song of the 1905 Kiev pogrom. It's a story of a girl who's orphaned and is so mortified by the fact that she has to beg, that she wants God just to take her. And as we all know, very sadly now, it's not just Jews who are in this position in Ukraine. I mean, it's a story for very many people. It's das auf der Stein sitzt ein Mädele, allein sie sitzt in sie weinen. Sie sitzt in sie weinen. Sie sitzt in Weinen, ihr Herz ist verstehen, und nicht over bei jedem sie weint. Sie sitzt in Weinen, ihr Herz ist verstehen, und nicht over bei jedem sie weint.
Tageshäus zu brechen, gedient mein Tageshäus zu brechen. Das Haus zerbrochen, dein Taten gestochen, die Mame ist verschrecken gekienen. Das Haus zerbrochen, dein Taten gestochen, die Mame ist verschreckt und gekienen. Hei groß ist mein Schand, zu strecken die Hand in zu beiden Balladen gehabt, in zu beiden Balladen gehabt. Oi Gott, der Barm, streck euch dein Arm, in der Mikh scheint sie viel der Welt. Oi Gott, der Barm, streck euch dein Arm, in der Mikh scheint sie viel der Welt. Thank you. And now I'd like to introduce the two people here who I've never had the pleasure of meeting before today, so I'm glad to meet you. Sarah Myerson and Ilya Shneyveys. Now the trickiest part of the whole thing. Thank you. I got them. I got it. Thank you. Thank you, everyone. All right. And now for something completely different. Going with the theme of evolution of Yiddish folk song, we are taking a liberty to bring some electronics in, so we'll be setting that up for a minute. If you've been waiting to go to the bathroom, I won't feel offended if you do that while I'm talking and setting things up. Stretch your legs, get a drink, tip the bartender. If you have no one to talk to, this is a great time to read one of the amazing essays in the in the book.
This is your 1-minute warning before I start saying meaningful things. When we first started listening to Rosa Cohen, as interviewed by Barbara Kirschenblatt-Gimblett, we were just so struck by the breadth of her repertoire, by her unique voice, these songs that are so different to other songs in the Yiddish folk song tradition, and also the humor and the spunk that comes through in her interviews. And one thing that drew us in particular to the songs that we're going to sing today, just as Janet, a fellow cantor, chose a piece of repertoire that engages with the liturgical tradition, so too did we pick a song that has a refrain at the beginning and the end, which speaks about our destinies and whether or not we can influence that which might happen to us. She quotes, sort of misquotes from the Rosh Hashanah Yom Kippur liturgy, so we took the liberty of sort of massaging the words to fit in the traditional liturgy in there, and then the verses in the middle of this first song you'll hear are possibly some way related to that idea of destiny and fate. And then in the second song, you'll see in your program, these two songs are on page 131 and 130. The amazing thing about the second song that we'll get to is that she sings it 3 times in this archive, and it is not the same song all 3 times. So we put together a sort of a version that's in the program that reflects a combination of all 3, but what we're actually going to sing is something a little bit different than that. So because these are not classical songs by known authors, probably someone wrote them at some point. She says she learned them from her father, who learned them from his father. But she sings it differently every time, and so we're also going to sing it differently every time. There's some feedback? Is this better? It's by design. It's traditional. This too is feedback. This is good. We welcome feedback.
בראש השנה יכוסי יום כיפר יכוסי כמה יברין אויבי וכמה יבורין כמה אויבי וכמה יבורין Auf der Noventer-Zeit hab gemeint sie Novent und zum Sofig Orweit hab gewahrt und ich halt schein dabei ist geworden ein Kind in 2 und 3 meine 3 liebe Kinder nach wie die lichtige Sterne überreicht ihr sich bewaschen mit meinen Tränen die sich mich reicht sie berüten sie soll ich mir gatten mit eigenen Taten Oy berosh hashana yekosei vi yom kipper yekosei mi kama yavrin oyevei v'chamo yiborein kama oyevei v'chamo yiborein v'chamo yiborein v'chamo yiborein Eine Schwester gestorben. Mein Mann ist in Amerika. Und ist der Tag nicht geleitet von ihm, nicht gut. Sie geht ist nicht geleitet, ist nicht gut. Sagt you have money, you have Geld. Ich bin noch gewesen der Kleinste, ich bin noch gewesen der Kleinste. Ich bin noch gewesen all den 4 Jahren. Man sagt, ich gewinne für so einen Ruf. Ich weiß was?
sich hintergenommen. Und sie sangen und sich zu wagen bei einem in Stil. Aber alles über mir gedeiht. Ob ich nehmen soll, ich adeim, wo sich lieb. Aber alles über mir gedeiht. Ob ich nehmen soll, ich adeim, wo sich lieb. Oy, adem, wo sich lieb. Kann ich schon nicht nehmen. Would you take mir mein Leben auf der Welt? Would you take mir mein Leben auf der Welt? In als mir kommt mir schon reden als Zweitlingerlein. Svetter mir mein Schönheit verstatt. Und als mir kommt mir schon reden als Zweitlingerlein. Svetter mir mein Schönheit verstatt.
scheien sich beide. Begleit wie die kennst sich nicht mit mir. Let's take another 25-minute break until I move all this out of the way. No, just kidding. We welcome to the stage Amanda Miryem-Khaye Seigel. So while everyone's getting set up, I just want to tell you a little about this song. It's actually set to a very popular Greek dance tune that I'm sure you'll recognize. And it's a lament to the master of the universe. Why am I living in poverty? I work so hard and I pray every day. And how can you, God, ignore me? And I see how you give the rich people everything, and sometimes they throw me a little bit. But it makes me think that maybe in that way I can buy you. And this is from the Pliskin family. Originally it was sung by Jacob Pliskin and also by his daughter Barbara Pliskin. See, a cappella songs are less trouble. Here we go. Reboyne-sheloylem, Gott gevater du. Wie lang werde ich leiden, ich kann mir nicht schweigen, du. Ich muss dich beklagen und muss dir sagen, ei.
Welt die schön ist nicht da so ai. Ich muss loben und muss dir sagen, ei. Als dein Weltl die schön ist, nicht da so ei. Ich arbeit und arbeit, hab kaum ein Stückl breit. Größ ist der alles, größer ist noch die Neid. Ich darf doch täglich, wie ist das möglich, ei. Als du hast mir nicht den Sinnen, kenn ich nicht gewinnen, ei. Ja, Boyi. Ich darf doch täglich, wie ist das möglich, ei. Als du hast mir mit den Sinnen, kenn dich mit Gefühlen, ei. Gegeben hast du auf Huren Sohn. Waffen sie mir auf Beindele eich am Mund. Mit Domes dich schenken, das macht mir denken, ei. Als dir kennt man käfen, oi Vater Eifen, ei. Das macht mir denken, ei. Als dir kennen käfen, oi Vater Eifen, ei. I also have another piece, which is I'm going to do a cappella, and I was really struck by this song because it was this just really heavy, dramatic text interspersed with a sort of haunting yet playful, I would call it a tsuzing in Yiddish. In English, it's just kind of like this little sung refrain that comes after the verses. And this comes from the repertoire of Chana Yocheved Greenberg. Die erste Nacht, Peysekh zum Seder, is jeder Jidala freilich frei. Sie ist ausgeputzt, jeder Winkel von Cheder,
und der Tisch ist bedeckt mit Kehlen Gornei. Der Ballerboss sieht sich befreit und hat das Kind bei der Seite und freut sich mit sein Häusgesind. Das Kind ist nicht voll und öffnet das Maul und sagt, Tat, ich will dir fragen, wie kasch es viel. Wir seien alle Gottskinder, wir sitzen alle bei dem Seder. Gott hat verputzt der Welt mit Gräswinder und Kasches fragen mir der jeder. Vor was alle Völker geht immer gut, nur uns jederlach bist du gar nicht mehr hane. Bis wie lang wird man vergießen Jiddisch Blut? Darum fragen mir der Taten ju. Oi Mann ist tane. La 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 la. La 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 la. Dem Seidner fromm hat man gestempelt mit das Siegel, als seine Kinder so leiden. Golles mit Reihen Gor, sie haben gearbeitet mit Lehm und mit Siegel. Es hat gedauert 100 mit 10 Jahren. Golles mit Reihen gelitten, Golles Bobel gemitten, wir haben schon gehalten bei unser Zweck. Aber heutiger Golles teuert als sehr viel Jahren. Wir seien schon zu Schand und zu Spott, und sie ist noch gar nicht keine. Mit tut Mr. jetzt so Lust, mit tut ihm nur umjagen. Vor dem minsten Christ ist schon zu Lust, mit tut ihm hargenen und schlagen. Aber der Christ, der hat da Mittel, was die jeder lach, seinen immer keine. Vor dem minsten Christ darf man heben die Hittel. Darum fragen wir der Taten ju, oi, Mann ist tane. Lai, la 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 la, lai la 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 la, la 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 la, lai la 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 la, lai la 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 la, la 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 la. Wir sehen unser Lager bei heutiger Zeit, bei Telegrammen und bei Bahnen, wo die Jeden geben, als Sachgeld zu verdienen. Tovane Passagieren, Markis Papieren, da geben Jeden Massen zu verdienen. Aber ich guck sich nur zu gut in Sinnen. Sie es mag sich ein jiddischer Konduktor gewinnen. Von alle guten Geschöpfen treibt man dem Jeden weg. Man sagt ihm, steh von der Weidens. Du bist ein Jid, du siehst ein Fleck. Wie kommst du gar zwischen Leiden? Aber zu verhitten ihm das Land, dann bin ich mir von den Menschen seine, nennt man jiddisch Blut und macht da Teich. Darum fragen wir die Taten ju, oi Mann ist tane. Lai, la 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 la, lai, la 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 la, la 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 la, lai. Lai, la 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 la, lai, la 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 la, la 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 la. Als ich falle rein in Ziffgewand, dann muss ich mir lernen Streit zu verhitten in das Land. Bin ich mir gleich mit alle Leid. Jo, jeder verdient, ist Leid. Mögt sich wohnen in tieferer See. Aber
aber als me lost im Reus, is schoin zu lost. Me sucht im Deis mir jachid jevrei. Aber zu verhitten ihm das Land, dann bin ich mir von die Menschen seine. Nennt bin Jiddisch Blut und macht da Teich. Darum fragen mir dir Taten ju. Oi man die Stane. Lai la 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 la, lai la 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 la, lai la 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 lai. Lai la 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 la, lai la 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 la, la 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 lai. Thank you. Thank you very much. Now it's my great pleasure to include the wonderful singer, multi-instrumentalist, and my neighbor, Lorin Sklamberg. Okay. Traditional Yiddish instrument. Yeah, so my idea for using this instrument on this song comes not from my own head, but from the very wonderful and unique family of Jean Bluestein. Jean Bluestein was a relative of the Sternberg-Oysher family, but his part of the family went to Camp Kinderland, and so there was a folky Yiddish strain. He moved out to the West Coast and started a band with his children, singing mostly American old-timey stuff, but also some Yiddish things. So when I heard this song, I thought, oh, this is actually the auto harp would be great. My friend Zachary happened to have one. I long ago lost my own personal instrument, so I thought I would borrow this from him and do this song. This comes from the repertoire of two sisters, Tzivia Serlin and Esther Rosovsky, and I think only one of them sings it, and I couldn't figure out which one it was, because they kind of sound very, very much the same. I'm not sure if they're twins or not, but when I described them, someone said, oh, they sound like Marge's sisters on The Simpsons. So this is one of those songs that is a dialogue between a mother and daughter, and in this particular one, things don't go particularly well for the daughter, and maybe Mama was right in the case of this song. This is on page 140 if you're following along. Zimmir schön ohne Licht und tu euch lächelndem herrlichen Feier und gib mir schön wenn ich will und tu euch lächelndem herrlichen Feier und gib mir schön wenn ich will wenn du willst kann ich dir nicht geben, weil darf noch zum Preis stehen. Als wird beshuloym dem Preis wie kommen, dann
wird deiner sein. Mame meine, Mame feine, mir kein Reichtum sollst dich nicht zulstieren, weil ich hab gesehen, viel reicherer vor dir, zu Bettelbreit seinen sie gekommen. Weil ich hab gesehen, viel reicherer vor dir, zu Bettelbreit seinen sie gekommen. Tochter meine, Tochter feine, nimm schön, wem du willst, als du kennst schelten deine eigene Mame, to geh schön, wo du willst. Ja, Enkel meine, ja, Enkel feine, ich hab schon mit mein Mamen gerät. Tolom nehmen die Geld mit die Sachen und lommel kein Orsche weg. In Orsche gekommen, Hasne gehat, hab gesehen von Ohren bis Reich. Als ich hab in Russland das reichen Taten, als Dollar hab ich für ein Mann. Hab Briefele geschrieben zum Taten heim, heut tatet mir schlecht. Ein Pferd gekommen, oi Tochter meine, du hast dich allein geschächt. Ein Pferd gekommen, oi Tochter meine, du hast dich allein geschächt. Oi, Gewalt. So, yeah, if you want to turn the mic up a bit, I would like that a lot. This next one is on page 142 in your hymnal. And this one is rather a vulgar song, but I couldn't resist it. It was recorded at an interview that Barbara Kirschenblatt-Gimblett did with a gentleman named Srul Shoichet, the perfect name for the song. And actually, the song was also in Miryem Nierenberg's repertoire, Barbara's aunt. She sings a bit of it on the recording that was issued of her singing. And I believe that the late, great Chaim Lotek traced the song to an anthology that was printed in Chicago in 1929, and it's credited to a certain Mr. M. Zavodnik. But neither Miryem nor Mr. Shoichet's version seem to agree with this song. So for those of you who don't have the words, basically what the song says is that it's sort of like Dimashke, where in Dimashke, every life event is accompanied by whiskey. So in this particular song, nothing is worse in this guy's life than having said "I do." It's called dem harey-at. Eins, zwei, drei, vier.
Leben in Cheder. Der Menschen Patsch von Reben, oi ob der Kinder kennt. Ich hab gelebt, mich lang fein, vergnügen, ob ich gehat. Ich hab so viel mitgelitten, ich hab gesucht, der Mariat. Dai, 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 dai. Bin ich gewohnt Bar Mitzvah. Ich hab gearbeitet schwer, so nicht umkommen sie kein Kind mehr. Ich hab gelebt, glücklich fein, vergnügen hab ich gehabt. Ich hab so viel nicht gelitten, ich hab gesucht dem Arian. Die finster 18 Jahre sind in mir umgekommen. Pfarrer sind der Chor hat mit Ziegen nehmen. Bei Nikolai dem Zweiten nicht gewesen als Soldat. Ich hab so viel nicht gelitten, ich hab gesucht dem Arian. Mit Nachricht und mit Weg. Ich fuhr schon nach heim zurück. Ich bin nach heim gekommen, mit Nachricht und mit Fried. Ein Schlachterschotzer umgeturnt und hat mir den Kopf verdreht. Ich hab geschrieben, neu, ich hab gestoppt, ach Hippe. Befallen meine Sonne ihm gesagt, dass Klippe. Komm und zu Brüder, hast mir sind Träger wie Geschmarr. Da war Seife mit Thank you. Please welcome to the stage Sarah Gordon. This is really such a remarkable honor, and it was also a huge honor to be able to listen through these archives. I had a real hard time choosing a song because I just got so into things. I had like pages and pages of notes, and I was just like, this is amazing, this is amazing. And one of the remarkable things is to be able to hear people's own associations with these songs, right? Not just what they mean, but also how they fit into their lives. It helps if you speak Yiddish, if you attended a YIVO summer program or 3. That's like an extra bonus. So I also am gonna start with Masha Rusky's song. I'm adjusting, sorry. And when she sings this song, which is a Bundist socialist song, which is not really how she identifies politically, but she says that she describes Yiddish song as being a tugbuch, like a diary of her life. And when after she sings the song, she tells this story of how she remembers it being sung at her graduation,
and this memory of a girl in her class nearly drowning and being saved. And just that little moment from somebody's life that is recorded and that you get to experience and hold in your heart is just so incredibly amazing, and it's such an honor to hear those words, to absorb them, to be able to share them with you. And like Eléonore said, it's just another link on our Golden Acate. So it's just really lovely to be here. And I think this song is on page 122. I see the little stars. I'll take that D again. Thank you. It changed in my head. Ich seh, wie die Sterne lächeln sich einzig weiß. Es wird nicht gedauern länger die Nacht. Ich seh, wie der Himmel wird heller und lichtiger, als auf so schön neben die finstere Nacht. Nur Brüder in Kampf, was ist schwer. Nein, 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 nein. Mit Kraft und mit Macht, die Freiheit erwacht. Als ob so schön neben die finstere Nacht. Ich seh, wie es gehen, viel hunderte, tausender Arbeiterhelden, gewesene Knecht. Ich seh, wie sie trugen, die Reute vorne, befreien die Welt, sie gehen vom Feld. Nur Brüder in Kampf, was ist schwer. Nein, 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 nein. Mit Kraft und mit Macht, die Freiheit erwacht. Also soll schön nehmen die finstere Nacht. Thank you. And now a song that's also political and telling people to rejoice and don't be silent and instead sing this song. And when the world gets it, everything will be better. And peace will ring out. And this song is actually kind of the opposite because it is just on what right now is a reel that says Emma Lazarus Group Financial Center. And it's a singerai. It's people singing. And I believe this woman's name is Mrs. Seigel because at the very end, after she sings her heart out, you just hear somebody go, Mrs. Seigel. And so it's like, all right, this is hers. And now it's yours. So this is also in the book, but really the sing-along part is Try-lie-lie, so I think you got it. Should we teach them the Try-lie-lies? Okay. Or no? Or do you think they'll get it? You'll get it. Yeah. Now that you have the words.